Kesden çoq qardaşlarımnı sevem, çünki men olardan barabanca. Anam, babam, потому что oni menya тоже lübят. Men Diyeni sevem. Men anamnı sevem, потому что ona mne покупает kukuruzu. Anam mazası sevem, потому что что anam meni seve. Men daa babamnı sevem, потому что on mne покупает что-то sladkoye. Men anamnen babamnen sevem, ha baba ve bitam. Men babakan anakan sevem. Anaka meni er vaqıt qucaqlay. Babaka meni er vaqıt qucaqlay. O yahşı babam. Kinder sürpriz ala baba. Evelinu, anaku, hatanaku, hababaku и даишку, и апаку. Но они мои родные. Дома я люблю своих кошек. Идие, анашку, и харбабашку, хартанашку и даишку. Я люблю свою семью, потому что она моя семья. Они меня любят. Men sevem ananı, babanı, Adilekanı, Abdurahmannı, büyükananı ve qartbabakanı. Qartbaba ve büyükana maña yardım eteler. Biz onen ketemiz azbarğa, oynaymız. Men sevem babakanı, çünki o maña yardım eteler. Biz onen oynaymız. Babaka maña konfetalar ve oyuncaqlar satıp ala. Men ailemiz pek sevem. Baba maña igruşkanı ve konfetanı bere, ana pek dülber.